Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, mengeluarkan peringatan dini hujan disertai angin kencang dan petir untuk hari ini, Selasa, 30 Agustus 2022. Melalui laman resmi BMKG, akan ada 23 wilayah yang berpotensi hujan lebat disertai kilat, petir dan angin kencang. Beberapa daerah tersebut diantaranya Sumatera Selatan, Sulawesi Utara, Maluku Utara hingga Papua. Selanjutnya ada 3 wilayah yang berpotensi hujan disertai kilat, petir dan angin kencang, yaitu wilayah Jawa Barat, DKI Jakarta, dan Nusa Tenggara Barat. Selain itu, ada 1 wilayah yang berpotensi angin kencang, yakni Jawa Timur.